Riso Akai pen Ningkangsam Alun Arjan non kevang ji niphai throk arni Klang pon pon. Hormu keron tovar kampur Carvel Moore Academy along World Environment Day katolon pon. Nok Bare along ri rekpi rong care karkli pon. Kardom beta life pen elisami rupjali disopi non betang ton pen arjupon eksena. Karbi atum ta Alun Arjan anat kepaprang dun bom ason si hekpon longlo. Ningkangsam Alun Arjan Riso Akai pen kabonda pon non kevang ji niphai throk arni Riso Akai pu YouTube channel along Klang pon pu. Bangso Alun Arjan along Chiparjan ponatu Dr. Serdi Honing tipi Mongwei terang Clariso tisopi Hemfuingti Pawan terang Jiten Kro Sarklim lek thelapen Sarcheting tok biatum pensi Chiparjan ponlo. Makeup artist Jermin Hansi Pilapen Serdhuning tipi. Bangso Alun along Kilun ponatum Bismo Hanse Sarbamon kiritiso Harmony be Prevening ti lapen Rustom lektheatum pensi ase piponlo. Bangso Alun Arjan along story lapen director Babuson tiso lapen manager Ran Rongpi. Bangso Alun Arjan kapanong pon lake Karlitang Chandra Singh tiso lapen Karlitang Longkiram tiso atuma phansi panong pon. Lapen bangso Alun Arjan laki isi jirik likliatum habi hekpen kaching hon thedung an kaching hon pon atomo si ki en pon. Lapen niphai throk arni Riso Akai pu a YouTube channel along humri damlote long pon pu. Phuluni pen birta life aferanki pen chong rongpi report. Jonan doversi nekang hondoan ng pichi nanging karongdoan rhythm si vansi ng biji ng kengri dadong ang journey. Nomati MSC constituency arlo ingkoi throksi polling station along agriculture department pen sokchili keron padopon. VDC chairman Britain mahila pen chenglok ongdung arat chetongdung. Wothunga jipen berta live aferanke hensing tokbi report. দুই প্রকার কঠিয়া দিছে এক প্রকারটো হৈছে হাইব্রিড দিছে তাৰপিছত এক প্ৰকাৰটো হৈছে বগা গয়া প্ৰডাকশন ভাল হয় বুলি তেখেতলোকে এগ্ৰিকালচাৰ ফালৰ পৰাও কৈছে আমাক জনাইছে আৰু লগতে দিছে এইটো কি আছিলে ভিটামিন দিছে আকৌ ইউৰিয়া সাৰ দিছে ইউৰিয়া সাৰ এতিয়া আহি পোৱা নাই এসপ্তাহ পাছত আহি পাব সেয়েহে জিতা সিঙে ছাৰক বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ nomati সমষ্টি ৰাইজৰ হৈ duaramla MSC constituency arlo vothatlangso kampur lapen tharve abi adak tovar kaselam pini KACEM probhataro pen ingpupon. VDC chairman Gojan Kro BJP duaramla mondolame phu khorsing beatum chetongdu. Vothatlangso pen birta life aferanki Rajiv Hanse report. Polling center hina polling center along chela dia tuar stami ajir ding pluipen kawe jok labangso tuar ka sengson ka ajir ding ulo satami contractor tum claim direct athe bang dak bang kait ke matami ningkan selong batai fu throksi under langing lum der ma latum claim ai reglo lase jat pen sami claim vek nei punili kiri contractor fan kiwan dena ko pa claim thui pusinili ka borilo pini lase dak along ita pini ke som longlo an pel la an so se stami la dak pina an sign in tum kiding ponji fan se ke tingwai dilo ha ing hina long ke RCC bridge along stami RCC bridge taminil tum survey ponlo morni si RCC bridge tel tum dak theklong po nonan ke tilong pen lok selang le tum pu parai harai chela aneng kantin ta humpu hum throksi atilong nilikai ta nilihin hoi pen senili ki pinang dakarar tum phan moi prang bang ke RCC bridge ke tanglo pulo tangte tilong ra pijo plot ta helo peladak arar tum bang ke akisung ke ladak lo Karbi lang pi hydro project pen ajoini ada langjong si
pleng lo pole lang thu po la patai phu throksian ke dak inglum ponchai dolo pinaan akisung dakarat tum dolo la serar tum da pulo la satuar ke ingtui nei la sela bangso aktuar ka pang tu pan sami la mathauri type edi la so bang senili proposal pilo tada ilitum Assam Montri flood and control department along bijus hazurika kahai ala lipen da chingkilong lo pening tum CM Dr. Ningkangsam chingkilong lo alang lipen ka chingkia jok se pinis tami dak along e ning tum som thulong lo aro lapen abeng tuaran tami tum momlong ko sing tum neng kelo tika long kedo Carvel Moore Academy pen World Environment Day talon pon laso hud arjan ki hijipati da padopon news text berta live Nijang Karbi anglong kaparlo lakha throksi kopili constituency arlo kheroni along Nok Bare along ri rek pirongker karklipon rek pirongker karklipon lake Nok Bare along ri along thantheli kedo an arnama phansi thok jirpon lapen ke thok kijirpon athan thom kebra throksi lapen ke thok kijirpon along Nok Bare along ri along habe bangtro rong asar bang pharo ke thomra throksi kebra throksi atum pensi thok jirpon bangso ke thok jirpon Nok Bare aradatum menu ke mesen pen ke long jiaphan lapen okpran hai huya phansi aningkan ason pening let hota thok jirpon bangso along ke thok kijir along ingsam jin pen chunpon popusi longri asar rajen kathar pen phrangke thengno ningjepon West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports.